Menna Lewis o ranbarth Gorllewin Morgannwg yn darllen erthygl gan Carol Garddio. Y Gwanwyn yn yr Ardd. Hwre! Gobeithio cawn ffarwelio efo tywydd gwlyb a diflas y gaeaf, ac edrych ymlaen at wyrnu ffres a lliwiau llachar y Gwanwyn. Dwi wrth fy modd efo'r adeg yma, ac yn edrych ymlaen am y trysorau sy'n ymddangos yn ddyddiol. Mae'r helibos hyfryd, sydd wedi bod yn gwisgo ei sgertiau gorau drwy ddwrnodau llwyd y gaeaf, yn dal i edrych yn ardderchog, ac yn awr yn rhannu'r llwyfan efo'r erlysiau perffaith. Os ydych yn tyfu helibors, mae'n syniad da i plannu arforder ar dop wal, mwyn i chi allu edrych i fyny ar y blodau. Maen nhw'n tyfu'n gret mewn mannau cysgodol ac o dan coed. Maen nhw'n blodeuo am fusoedd ac yn bendant ar fy rhestr o blanhigion fyddai'n ei plannu ym mhob gardd. Mor berffaith a bregus mae'r elusiau yn edrych, maen nhw'n gwthio i ffordd allan yng nghanol tywydd gweitha'r flwyddyn ac yn lledaenu yn hawdd iawn. Os ydych eisiau mwy o elusiau, rwan ydy'r amser i'w prynu a'i plannu yn y gwyrdd. Maen nhw'n ymledu a thyfu yn llawer gwell nag o'i plannu yn yr hydref gyda'r cennin pedr. Tydi'r bylbiau bach ddim yn hoffi bod yn sych. Os na fuoch chi'n brysur yn yr hydref yn plannu bylbiau, peidiwch â phoeni, mae'n bosib prynu rhai yn y canolfannau garddio a'i rhoi unau yn y borderi neu'n eich cynwysyddion gardd a ffotiau, i gael sioe fendigedig i godi'r galon. Fyddai yn plannu lot mewn potiau yn yr hydref, a phlannu'r potiau yn fy nghynwysyddion ar borderi. Y fantais o wneud hyn ydy ar ôl i'r cennin a'r tiwlip ddarfod. Medrwch godi'r cwbl allan o'ch potiau a'ch borderi a'i rhoi mewn lleoliad o'r golwg i adael iddyn nhw farw lawr ac i'r holl wyrddni gael ei droi yn fwyd i fwydio'r bylbiau ar gyfer y flwyddyn nesaf. Mae hi hefyd yn syniad da i bwydo efo gwrtaith hylif am oddeutu 5 i 6 wythnos yn ystod y cyfnod yma. Bydd hyn yn annog datblygu bylbiau a blodau cryf. Peidiwch da chi a thorri'r gwyrddni i ffwrdd. Gadewch iddyn nhw farw lawr yn naturiol. Yr unig beth i'w dorri ffwrdd ydy'r hen bennau blodau, mwyn sicrhau nad ydyn nhw'n gwastraffu egni wrth greu hadau. Fel mae'r tymor yn byrlymu yn ei flaen, mae'n amser tocio a thacluso planhigion. Fyddai ddim yn tocio planhigion yn yr hydref mwyn sicrhau os byddwn ni'n cael rhew a gaeaf caled, mae'r hen dyfiant fydd yn cael ei effeithio gan ddiogelu tyfiant newydd meddal. Pan fydd yr rhew mwyaf wedi darfod, mae hi'n amser i docio a thacluso unrhyw blanhigion yn cynnwys gweiriach o bob math, cyn i'r tyfiant newydd dyfu. Rwan ydy'r amser i docio llwyni fel bodlediad sy'n blodeuo ar dyfiant newydd. Dogwd efo'i goesau coch lliwgar trwy'r gaeaf. Torri nhw lawr bron i'r gwaelod mwyn annog tyfiant newydd fydd yn rhoi'r sioe i chi gaeaf nesaf. Mae'n amser tocio hydrangeas sydd yn hawdd iawn. Torri'n hen ben blodyn lawr i'r par o flagur o dan yr hen flodyn. Os ydych angen lleihau maint y llwyn, torri 1 rhan o 2 o'r hen bren allan yn gyfan gwbl. Fydd hyn yn annog tyfiant newydd cryf. Ar ôl tocio ac wedi'r llwyni fel pieris, camellia a rhododendron orffen blodeuo, rhoi gwrtaith pwrpasol iddyn nhw. A lledaenu gwrtaith fel peledu tail ieir dros eich borderi cyn lledaenu mwlch o gompos cartref dros wyneb y pridd. Mae hyn yn bwydo'r planhigion, cadw lleithder yn y pridd, a lleihau tyfiant chwyn. Peidiwch â thocio unrhyw blanhigion sy'n blodeuo yn y Gwanwyn nes ar ôl iddyn nhw flodeuo. Esiamplau o'r rhain yw Clematis montana, Forsythia, camellias, rhododendron a pieris. Os yn tocio,
Torri unrhyw dyfiant sy'n tyfu ar draws ei gilydd, wedi niweidio, tyfiant gwan a hen dyfiant. Y funud mae ychydig y liw yn ymddangos. Mae'n amser meddwl am archebu planhigion blynyddol, a hau hadau planhigion blodau blynyddol fel pabi, nasturtiums a ffys pêr. Mae rhain yn medru gwrthsefyll peth oerfel. Plannwch fylbiau lilies mewn potiau ac yn y borderi. Plannwch 2.5 ddyfnder y bylbiau mewn compost efo digon o grit ynddo. Maen nhw angen dreiniad da. Os cawswch chi fylbiau hyacinths dros y Nadolig, medrwch blannu nhw allan yn y borderi a byddant yn ail flodeuo y Gwanwyn nesaf. Beth bynnag sy'n mynd a'ch bryd, cofiwch. Y peth pwysig ydy, os mae pot neu blot sydd ganddoch, tyfwch beth sy'n dod â phleser i chi. Os am fwy o ysbrydoliaeth a chyngor, ymunwch â mi ar fy nhudalen Garddio Corona Gardening ar Facebook. Hwyl i chi ar y tyfu a joiwch. Carol Garddio@yahoo.co.uk dim 788 445 4992